No. Peakohtunik Jüri Fischer, äärtel Aron Härsing, Taano Rämsen, neljas kohtunik Tanel Lüprus. Lühikesega mängitakse lahti. Välja läheb kasti. Terav pall värava ette. Ja on esimene olemas. On esimene olemas. Tanel Tammik paneb selle palli võrku ja fotograafile ka midagi, mida mäletada. 32. minut Tartu Tammeka 1-0 ees ja ei saa öelda, et see värav õhus ei olnud. On nad olnud parem meeskond väljakul seni. Ja küll natukene ootamatult välja saab pöörata. On sealt ruumi minna löögi koht juba, proovib ka ja väikese seinas veduga mängitakse Kapper läbi. Kapperilt terav pall värava ette. Seal on nüüd Uljanov, variant Uljanov lööb ja Vainu toob selle ära, aga teine pall veel ja Vainu toob selle ka ära. Väljalt terav pall. Uljanovile löögi peale, Uljanov lööb ja Vainule kätte. Keskel seda meest, kes palli sisse paneks, aga vaatame äkki nüüd. Sander Sinilaid. Pall kasti kõrgelt ja on olemas ja Martin Kase. 1-1 tabloole, Sander Sinilaid senderdab ja Martin Kase paneb pea vastu, Paide ühendus. Ja 76. minutil saab Vaprus oma tahtmise. 15 minutit veel minna. Ja praegusel hetkel tuleb nüüd kõrge pall kasti, seal on lahti ja seal on olemas ja 2-1 Tammek omakorda. Ei näinud, kes pani, ei näinud, kes lõi, aga 2-1 on tõsi asi. Ja leiame udusest need siilid nüüd üles. Iidjärev on rahul, tema löömas ei käinud. Ta pikendab. Valik keskele Sinilaid. Sinilaid on lööki, ka Sinilaid proovib. Ja üle. Tundus, et viga ja Frischer ei hakka üle mõtlema. Lõpetab kohtumis ära. Tammekas saab oma 3 punkti kätte ja Vaprusel on... Ma ei tea, kui palju.